Tusuna na zat hun pen a hawmkia tawh ciah loin man nei takin ah Kha Siangtho in ah hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Tuni-a na zat hun pen na khanggui kilaih nadingin ah a zang na hi hi. Dena siapa Sia Mangpu, a pu pen Dolluang khuasat siampupi hi in ah, bangzah donga siampu siam hiam cihleh, Tedim a zatui om pen Dolluang panin ah phuisam le a khut sung tung lianlian ci mawk ahi. Tua hi ciangah zatui lei dingte Tedim pai lo, Sia Mangpu i a pu kiangah pai. Zubel tung khat va tawi leh aman phuisam in Tedim a zatui a deih bangbang a khut sungah tung lianlian. Tedim ah a om kei leh Falam ah, Falam ah a om kei leh Zangkong ah, Zangkong ah pen nai lang sawt ci. Tua dan khanggui ahi ve amau pen. Tua zah donga siampu khanggui pen kum 30 ciang bek nuntak huan ngah in khansih den kei. A khua uh a tapidaw masate a inn na halsak kha. A tapidaw masapa Falam thongah ama i zaneihna tawh thong va khia. Tua mana kum 30 ciang bek nungta. Ahi hangah Jesu a santak uh teh tua khansihna gui zong Topan beisak hi. Siampu gui panin ah siampi gui ah Topan piangsak hi. Jesu pen khanggui hong laih Jesu hi. La teng lakah ngaih ka sak pen in ah, Jesu'n ka khang tangthu hong khel a cih mah ngaihsa pen in. Ute naute, Jesu tawh a kisukha khempeuh Topan tangthu guan hi. Amen. Numei paktatnu zong a khitui le Jesu a kisukkhak takteh mi tampi takin mawhsak ta le Jesu in ah, leitungah ka thu a kigen laisiah hih nu tangthu kisusut ding hi ci mawk ahi. Bang hangah numei paktat khat in tangthu nei zo hiam? Doctor hi lo hi. Mangpau thei hi lo hi. Bang hangah tangthu nei zo hiam cileh Jesu tawh kisukha hi mawk hi. Tutungah a luang khitui teng Topan tangthu guan ding hi. Amen. Amen. Jesu om lo hileh ko bang pen thadah huai mahmah ahi ve ka tangthu. Khang khatah inn khat ta inn mang kai ve. Ka pute khangah khat pen a sia hinna kithei lo. Ka pate khangah Sia Thawng No ta nei thei lo ahih ciangah a inn mang dih suak ahi ve. Tua dana pai le kei khangah zong unau pasal li pha khat inn mang ding. Ka tate zong pasal thum pha khat inn mang ding. Tua khanggui kai ve uh. U pen ta niam pen den. Ka pute khangah a u pen in a Sikkang inn lam hak pen. Ka pate khangah kei pa a u pen hin Kawlzang tung hak pen. Tua dana pai le ko unau ah zong kei a u pen hi ta sen. Zawng pen ding. Ahi hang Jesu in khanggui laih ahih manin. Amen. Ka sanggamte lakah kei niam pen lo ding. A mel zong hoih pen hi lai. Itna tawh ngen peuh leu cin hoih lel e. Mel thu gen leng ka lawm teng nui thapan ka heh suak. Khatvei ka tate na ka man lui teng uh en in ah, kei le a nu pen a gei-a tu hi cia. Ka ta teng kibawm luailuai in, U, mama, en dih ve. Hih kua le, hih kua le, hoih kei te ei via vuat. A unau a kibawk luailuai ai. Ka lawmnu'n a ei theih loh man kem sam ding ei maw. A kuai tangtang zaw zi nei a ci. A vai et leh mentapa. Ka lawmnu heh lua. Hei ai deuh na pa ai ve. Ka lawmnu'n zong ong gum hi ei. Jesu om kei leh mataw. Amen. Jesu om kei leh. Lamdang ka sak pen Jesu'n tangthu ong guan le tangthu kinei hi lel hi. Jesu khang tangthu na sim lecin numei a kihel khat le nihte na en lecin Abigail nu thawi ai ve. Mosi tawh a kiten, sorry, David tawh a kiten ma a Nabal tawh kiten nu thawi khat. Rahab numei kizuak khat ai ve. Guai, i nauh khan bang uh ah pen bang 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 ahi zongin Jesu tawh i kisukkhak nak le tangthu guan hi. Amen. Sia C.K. Khai in ah la phuak in ah i mai tawm khat a table hong piaksak lai uh a bis tam lua. Sia C.K. Khai in ah la phuak in ah ka pil man hong tonpih lecin, ka siam man hong tonpih lecin ci ai ve maw. Guai ci mai leng mi lakah kitawta mawk hi ei eite. I kipilsak bangbang hang maw. Mi lakah kitawta mah. A ta khan khawng a i lu khawng i lok balbal sam hang. Mundang a kizang thei mahmah lo ai ve. Ngabengte bang khualzin in ah a khualzinna teng uh ciamnuihna gengen in mataw. Sia Khen Mang in a lawmteng zo thuai cianga gen cihtaka gen in ah a lawmteng bekbek gengen ahih cianga Sia Sian Pau in Sia Khen Mang maihsut in aman zong ko tua dan a gengen hang amah zong Singapore ka pai un takha tong si keu pet ta ne ci. Takha tong si keu pet ta ni mawk ai. I siapa Sia Do Pup zong Japan a pai cil a nahtangte tawh an kilui a nahtangte tawh ne kha ci mah dong. Ko zong sanggamte khat tawh suangzangte khat tawh hong kisam ka va pai uh leh inntekte hau lo kei, ei inn tawh na kikhai kei. Siate na lupna ding uh hi lai hi cin ka ni uh a lut phei. A tua le ka lawmpa kisil nuam a tui kawn thu lei a tawh kibang lo ahih ciangin sinin a cuk pei a to pei le kitansak maw. A tui leng se. Lawmpa kisil di kim lai dial to huk cih na hu. A cih nading thei lo, Sia Mung, Sia Mung, Sia Mung ci. Ai banga cia ka va len phei le tui na leng sesa lawmpa na khawl lo inntekte va gen ni ngei ci inntekte kiang a leng to. E maw, i maw, control kitan ci. Nuam sam kei. Inntekte na cih nading thei lo. Na khawl vo saya a control va lei nungin kong tun dong na hu vo cim maw. A control hong tun dong ka ni uh a kikhel ke. A tui mu khuk ke. Speaker ten control hih tan cih maw. Vaisa mahmah hi. I tawtana tam mahmah maw. Ahi hang Jesu'n tangthu pia veve hi. Amen. 2005 lai Bethel Tonsim tenah khamtheih guihtheih kem a hong sam ahi. Zong kizawng lai hinteh, kizawng lai cihte tu nong hau cihna hi ken a si. A yang tua lai sanga Pasian hehpihna i nikte ni puansilh kicing zaw ci lel ni mah tawh. Tua lai-ah kihaksa mahmah hi sam dih ahi ve. Ka pheituam pen amau India-te pen pheituam pen a but khong khuh sitset cih khong amau a na zat hi. Ei Burma lamah tua dan om loin siang mittan khong pha lel lanin mah tawh. Matu masi dan khat a kiteng. Tua tawh ken tentan pia lallan kai. Sia Lalno lawmnu i a zi, sorry, Sia Lalno lawmnu i a naupa. Sia Lalno lawmnu i a naupa in ah hong et ciangah ka pheituam a mit dong lua. Hi maw kai, ka thugen khempeuh za thei lo. Inn ah na na ciah in a pa kiangah, pa, Sia Thang Lam Mung pheituam na laih kei leh ken a thugen za nuam lo, na ci hi. Tua leh Sia Lalno sungpa in hong sam e a nitak. Hong muh phet a kap kei maw kai. Siate, ei bel i neih mana Pasian nasem hi lo a mah tawh ci kei. Ei lah hi kisa lele. A koici dan. Lawmpan hong mangsiat phial khat ahi a bang ahi a ci. I lung bang nuam pha lo zaw. Sia Lalno sungpan a inn sung va pai in a coat suit-te, a cosmic-te a vekpi a a neih khempeuh a liang ang puan. Sia, hih teng khempeuh a vek a tang ung ci. Lung bang nuam pha lo kei. A koici ngei nga. Hong kah tawh bang tawh i pan hong mangsiat khat hi. Tua le bang ci lai hiam? Sia aw, mi na i piakte i pi, hong teng le hong silh le i lungdam hi. Tua ahih manin hih lai na om suk na ngate limlim hong zang kei lai hih teng zang in. Tua pen a tapa thu ngaih ding a deihna ahi ve. Ken thei lo. Tua amate va silhin va tengin thu va gen kei. Tua pen 2005 ka nuntakna hi se ahi ve. Tua lai-a pen amah Pepsi mah tawh. Pepsi tawh amau zin hong do ci le. Tua Pepsi pen ko a thawl deih lua. Bang hang hiam cih leh khamtungah lo i kuan ciangah a num le tuithawl kipuaih ciang. A tuithawl dih baih mengmeng lo baih ciangah ko mi nga pha. A Pepsi bel phamawh sa lo zaw lel in ah. I neng ngeingei zong hi lo le laih ciangah. A sungah a duh khatin ne unla a thawl kei. Ci kei. A thawl hawm kituh kei. A zawhna ciah bang le bang le guai a thawl hawm i na khan nih lupna nuai-ah kholkhol ni na ciahte hawm ni ci. Ka vek ua tuithawl deih vive. Inn tung leng lo kikuan dih maw kaih ciangah. Tuithawl hawm teng ka kholkhol uh leh ciahte hawm zen. Khatin sawm ta. A cawpoi a ta lo ai ciangah khau tawh a banbana khil, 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 khil in. Cawpoi tungah kai nei. Cawpoi tungah kai nei in nei in. Tonsim khua sungah gospel-te ciah ci. Sakuh tai bang liat liat. A thawl hawm kisat ziahziah. Ging lemlem. Sia Lalno sungpa bel lamdang ka sak. Tu nong nuntakpih nawn kei. Hong in in kapkap ahi. Kha Siangtho lawn hi lo zawng hong sa lua. Hong in in kapkap ahi ve. Tangsam dong a khe tong kha zen hi ve. Tonsim pana gamlai dong khe tawh kiciah hi ta ngial in ah. Ko la ama kah gen thadah tuithawl nei nuam lua. Tunte kuamah pia lo dih ci deh maw. Tuithawl sawm tawh ciah maw. Tha ngah lua. In Sia Lalno sungpan tua lai-a pen. Sia aw. Bang le bang le Kha khat 10,000 ta hong pia ning ci mai zen in ah. Kha khat 10,000 ta Tonsim pan ah hong khak vauvau zen ahi. Kei a dia sponsor ka ngah masak pen. Zawng taleng maw guai, hai taleng. Jesu tawh a kisukkhate pen tangthu Topa'n guan hi. Amen. Tun kei bang pen Tahan Athaka nita tan 10 hong hi sam kai ve. Tan 5 pana tan 10 hi dong a kah kai. Ahi hangah i Kawlpau zatna pen tam lo lo mahmah ahih cianga mah tawh tun zang thei lo mai kai. Min gen le la ka theih lo om lo. Kei pau leng la siksek bang bakbak. Kizom mel lo ke. I Kawlgam pen buaih khawng i ngah hang Mangpau sentence khat zong a kithei lo. A nat dan maw. Khualzin leng nak nop lo hi ve. Nunga aw siva pai. State khat in ah, Sia Mung, ko kiangah air ticket kong khak dia, nong pai dia ci, hong khak ve ci. Air ticket hong tung. Ka va zin leh ka tun cianga Falam peuh, Khalkha peuh, Kaya peuh hong pai ngei. Tua leh en bang pau tawh thu gen ding ka cih leh hong sam pan. Hih lai-ah ei mi nih le thum bek ahih ciangah ko ka vek huan a kigawmin Kawlpau hi ding ahi ve. A tungin hong gen lecin nak pai loh tak ding ve. A phual tung khin ka hih ciangah gen loh la phamawh maw. Hun thum. Zai ziahziah. Kawlpau a hun thum ka zat bakbak zel le. Kuamah zong thangah lo lel de, tecin ki-apna zong sam lo lel in. Ka tawpte man lel in. Ka yate nupi khat in oh, ka hun zat mante dollar 50 hong nohsak. Ka lungsim in a koi pen in hong lawng ai. Lamka CBA tenah sia aw hong pai in ci. Muli ciang mawtaw tawh hong dawn vua le ci. Muli ciang mawtaw tawh. Doctor nih hong dawn ai. Doctor Thang Khan Piang le Doctor Thang Lian Kap. A nih uh a leitung doctor siavuan hi na. Siavuan nih hong dawn te bel ka lungmuang e. Hih lam siavuan khat tu, hih lam siavuan khat tu. A laizang a men ta pa. Ka lungsim in ah checking a om leh hih lam hong dot leh hih pan dawng ding. Hih lam hong dot leh hih pan dawng ding. A laizang a pa suakta ding. Cih dan a ka pai leh a checking te zong khel tatsa. A lang le a lang a dong loin kei hong dong sese. Meitei pau a dededede sal. Meitei pau la en zang ei sam lo ei cia. Cih nang dei lo. Nui siai suai pong in. Lawmte nui peuhmah lo. Ka awm piang man lian. Kai khia lian. Zui pah lengleng. Tua le a doctor te gel in hong gensak kei. Burma pana speaker dinga ka sap uh hi. To ko ka church program uh hi, speaker dinga ka sap uh hi ci hong gensak kei. A tua gamdang pana speaker dinga kisam zawzen, Mangpau thei in teh ci lo dia aksi thum khat hong lengsuk hi. Mangpau a dededede. Hong hopih. Nawh gel luai cianga ken Meitei pau sa suak. Mangpau ka sak tak ka dawng ke. Meitei pau sa suak. Nui leuleu. Lawmte nui peuhmah lo. Ka bianga khut tum hong tata. Tum nuam hi maw. Speaker kitum ci bang kei. Tua leng gen saksak uh inah a vai teng a man cianga hong khahsa. Mawtaw tawh pai. Ka la guai. I awm piang kimat taktak te bel lamdang. Mawtaw kham teng veng kiuhkiuh. Na vak kei. A mawtaw tawh ka pai toh kawm vua, a denang hopihna ka ngaihsutsut le Mangpau ahi lam nung thei. Ka laisai kileh leng dawng nuam tei. I mawk ahi ve. I gen nop bang, na pilna tung hi lo maw? Amen. Pawlkhat a dingah a zakdauhuai diam thei lo. I Zomi sungah doctor a kici pen brengpipa mai nga bang dim ta hi. A yang a vekpi in thei kim zo lo hi a. Zomi bup in i theih doctor nih le thum val om lo hi. Tangthu i cih pen pilna in hong guan loin Jesu bekin hong pia hi. Amen. Amen. Jesu khephungah na khitui luan ding iksik ken. Na khua-ul luan ding iksik ken. Tua Jesu bekin tangthu pia hi. I sang siam hia? I sang siam hia? Ok. Hong zui ua leh Paunak a lian 3, a neu 9. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak lecin, a beel dim letin lenggahzu na nei ding hi. Zanni-a i devotion aina. Zanni-a bang gen? Zanni-a bang gen? Anpal. Topa zahtak lecin a thupha pen bang ai ta? A let nuntakna. Kidim let nuntakna. Neihsa tawh zahtakna. Maw. Ken tuni tak i tintan man ciang piakkhiatna khat hong leng ut ing ei. Amen. Tua lai-ah na zak Pasian thu letkipna. Tua khitteh hih lungdamna thu na innkuan a dingah khaici tuhna. Hih lai-ah a om lo na tu na tate a dingah min pia a khaici tuhna. A nei nuam ta dingah nei ding. Tua pen ni khat ni teh Topa'n teci hong pangsak ding. Kei piakkhiatna a cih pen Sia Biak Lian tawh kum 10 ka kithuah teh a tel pan ka hi ve. Zomite'n i tel loh dan mah tawh. Speaker ka sepsep bang piakkhiatna a cih pen ken tel zo ve. Sia Biak Lian tawh ka kithuah leh tau leng a Sia Biak Lian. Amah pen piakkhiatna pekpek a sungah na dim mawk ahih ciang, lampi ah niangtui hawp leng hong piasak ngei lo. An ne leng hong piasak nuam lo. Moh khat lei leng hong piasak nuam lo. A chui lei leng hong piasak nuam lo. Nei zaw hiam ci leng la nei zaw ngei lo. Lapgip hong kipia leh la kei a sang tam zaw ngei lo amah. Ahi a piakkhiatna pen ken tuh zo ngei lo. Tua pen aman zong ci longsa pian hinteh, aman a piakte ken nuamsa e. Vanzang sa lel. Tua pen ka kithuahduah uh ciangah aman zong ci longsa pian hi dei. Hih peuhmah ci lo dia. Hong nawtnawt, hong nawtnawt in. A tawpna ciangah ka nik ka puante khong ka theih loh kal a mi na piapia hi. Tuikhal ka pai lai bang uh a ka tentan piak kal a ka puan khempeuh khua sungah na hawm. Tentan tuah ciangah silh ding om lo. Sia ka puan e ci leng lang dawng se lo. Tua bang peuh ang koih zanzan. Sialtho zang pai, Dimzang siapa in hong giahpih ka thumual lum khawng. Ken India pana khohsut khat ka khai siset. Ka lawmte gel kihoho. Sia nang khoh gina na nei na ci. Nei bel nei sam ing a gina nei keng ci. Kei a la gol deuh ven cin. Hih bel hoih ngel ven cin ci. Ken a gei a lai simsim, amau kiho. Tua le a ni uang ding kei in hong kiteh kei pong ahi. A tua kei khopuan kiteh kei in a taklam sia pan hoih ngel ve, hoih bek tak e, hoih mah ei ci kei. Tua le a sia Biak Lian in kituang maw hi, kilawm maw hi, deih maw hi, tang o ci maw. A kei om piah ka khosut khong na pia mai hi ta hai ve. Taklam siapa ciah khit cianga bana piak nop le nang a te pia lo. Kipiaksak cih pongmawk ka cih le na silh sawt lo ta. A dang om lo hi ve. A tuai ve hi pai khe kei le a dang tung lo di ci. Tu pen ka lawmpang pattah dah. Ong dong le bel kipia lo di dan ahi ve. Piakkhiatna khong pen a cilte khong dong leng lem lo. Tun Pasian hehpihna tawh tua kipan tu dong khoh tampi tak, khohsut tampi tak a hawm dinga Topan hong koih hi. Ute naute, kei no tawh a kituak ding khohsut na deih uh leng pai uh om ei tu. Maw, Topan hong hawmsak hi. Amen. Pastor tampi tak huisak ei ve. Tua lai-ah khat ka piakkhiat. Ka piakkhiat hi lo, hong kipiaksak. Hong kipiaksak nangawn thupha ngah hi ve ngawh maw. Amen. Tua zah ko Sia Biak Lian bang tawh ka kituah uh cianga ama kei a ci om lo, lungsim a suahna le kipiaksak ziauziau. Amah zong US va pai in khohsut khat hong silh zahzah. Kei zong ka muh phetak kua tawh kituak ta mah. Kaptel ka pai uh leh Suangzang EAC tenah Sia Mung Ngai hang cin khangnote le a siapa hong giak phei ngeingai ahih ciangah ka lungnop lo ve. A siapa bek ci kei a lam a dia neu deuh ahih ciangah kei zong a siapa ka sia khoh gina na nei na. Nei bel nei sam ing a gina bel om khol kei. Kia la neu deuh in cia hi kiteh sina. Suangzang siapa ai tu na nga la hi lo a. A tua nei a nei lo thupi kei vaw na kituah di thupi ve kiteh pongpong ve ka ci. Lawmpa zong kiteh hoih sung mai, hoih sung mai. Kituak maw he. Tang o. Ka cih leh a pa ma Sia Biak Lian Lai Siangtho sim. Nge ci a. Tua ban kam khat zong hopih lo le la. Tua puan tawh kisai kikup om nawn lo a man hi sia. Tua pen ka lawmpa in ah tau lengah a inn pen mi pia in ah a om nading om lo ahih ciah biakinn that khuan na giak ahi. Tua khat tawh Topan kei hong connect mah tawh hong kizomsak ahih ciah metlawh mahmah ka hi ve. Amen. Guai lamdang ka sak inn a piapa pen Topan inn mah i piakte maw, i lungsim hong lawng zek mah pia leng i ngahte zong hong lawng zek hong tung hi. Amen. I piakte maw, kitheih tham kei le maw, hong tunte kitheih tham lo hi. Tua pen Jordan gun ahi ve. I vawh khaici ki-ap. Amen. Sia Biak Lian pen a inn khawng peh ekek mawk ahih ciah a thuphate zong khauh pah ahi. Galilee a tentan kah ding hong pai zingsang khat a vak leh cycle thak nih ngah mawk letsong. Ei zingzai vak hang tuibuk muam khat zong ngah. Amah zingsang khat vak cycle a thak nih ngah. Ko bang lungdampih lua sia aw, hong lungdampih lua hong akpi khat hong lei o ci. Akpi khat leisak a lungdampih tengin ne ngeingai. Phualpi a papau haupau tenah inn mun khat a mawkna pia mawk ahi. A tuh khaici po mawk ahi. Tonzang a siamang ngekin ah a Tonzang innpi pen kha sung pan ka ngah cin Sia Biak Lian a bita pia mawk ahi. Lamdang veve maw? Piakkhiatna i cih pen David lain ah Zomite na khaici ding teng uh gai uh teh ci. Zomite pen A khangto nuam Zomite hi mawk hi ciang. Amen. Amen. Cil veuvau lo ding. Humte tat lo ding. Hih teitai lo ding. Amen. Tua hileh khaici beh a limci tuh leng a limci hong vui ahi ve. I sang siam hia? Sia Biak Lian in tua dana kei hong pantah ahih cianga kei zong kithawi ning ei ci-in ka sakol tal hoih mahmah an palang kipia khat mission a dinga pia. An ngawl lo, lungdam ei Topa ci, a mai kumte ka kha thum sum mission a dinga pia. An ngawl lo, Topa ka lungdam ei ci, kha guk sum a kum kikte pia. An ngawl lo, Topa ka lungdam ei ci. Kum khat pit ai ka kha sum khempeuh mission a dia pia. An ngawl lo. Amen. A kum kikte 13 pia. An ngawl lo. Halleluiah. An ngawl lo. Khristian pen piakkhiatna pana a kipan ahi. Tapa khat bek hong kipiak mana nang a suakta. Amen. Khristian i cihte pen a cil teutau dite. 13 ka piak khit takteh Topan a nong ngawlsak lo cih tel ka hih manin kisin toto, kisin toto. Guai a lamdang dan hong zui ve vua leh mi khatpeuh in a vawhnam khaici at ding hi. Amen. Amen. A vawhnam khaici at ding ci. A tawntungin bel baih kei ei guai, piakkhiatna i gen sam hang mah tawh. A yang ken tu sunin thang pe nuam ing. Khang khatin khat vei nih vei bek na lungsim hong lawng ek khat sin lecin teci pan ding Topan pia hi. Kei bang speaker khat kai cianga set ban khawng khawmkhawm e maw, khawmkhawm ina a hoihpi aih sam lo hang zat theih lem khat bel nei khin kai ve. Amp, power amp, sound box, mic, keyboard nei kei. Ka innkuanpihte zong keimah bang music a uk loh mai dan pen ka keyboard bang pen palak a thuahsa nei in mek lian leng ting a ci thei dinga ka koih kha khat sung ka innkuan uh a mek om lo. Ka tate zong a uk loh lel dan mah tawh om mawh bek a mek om lo. Keyboard bang tua bang ka koih kei kimek lo. A yang ken khawmkhawm pong. Tua leh pawlpi ka kipat uh cianga bang le bang le inn a ka set ban khempeuh nawn to vo ci. A vekpi a pia kai. Ka set ban khempeuh a beiteh ka tapa in music ka sin nuam ci san maw. A tungin ba thei pah lo ci ke. Music van teng ka piakte music sin nuam pan hi. Music sin inah a bass ka deih ci a bass khat leisak. Horu guitar khat ka deih ci horu guitar khat leisak. Tun a lumna gei a khai lel lan ke. Music van ka koih kei lai-ah awlmawh lo ahi ve. A veka ka piak khitteh a sung uah tua khaici lut pan ahi ve. Amen. Tua dan om ahi ve ute na. Zan nia ka gen mah bang 1000 2000 piak ding bel kidot kul lo hi ei maw? Ahi hang inn mun khawng, music van teng khawng, mawtaw lei nading teng khawng i piak takte bel hong hawm hiauhuau veve sa mai ve. Ko bang evangelist conference lai-a kei bang an lam tavuan khan hi na, an khempeuh kei tavuan khan hi. Meeting sam leng ka lawmte pen tai khedap tawh mawtaw khat ta tawh hong pai kheukheu in hong tuak khiangkhiang in. Kei pen 125 ngal lang khat tawh pudung padang sa suk den. A hai hi sam lo ei ciam mi lakah nuam sam lo ai ve. I en ngeungau na khat. Ai anga Topa Kha Siangtho in ah bang hong theisak hiam cih leh, tuni-a na khaici pen khang nih khang thum a bei lo hi ci mawk ai ve. Amen. Amen. Tuni-a na neih van hoih pen khang khat kikhom lo thei a, tuni-a na khaici pen khang nih khang thum a bei lo ding hi ci mawk ai ve. US pana ka mawtaw lei nading teng pastor panpihna zang in, inn 14 khawng lamsak in, cycle 17 khawng hawm in, ka inn mun Topa hong piak inn munte ka tate a dia khaici ka tuhte taksa a bel hawm hiauhuau veve hang. Ai ang, tu sunin teci kong pan theih khat om in, i piakkhiatte a hawm mah bangin hong tunte zong khal hi cih bel Topa min tawh teci pang ngam hi. Covid sung bang pen, Covid sung bang pen pek khat zong ngah nading a om lo hi. Ai hang, Covid sunga min sanpiuh a dawhdawh laitakin ken thupha lianpi na na sangin inn nih bang na lam thei kai ve. Sum lomping tung mawk. Ka taten pa sum hong kipia. Ei a hi kente, hoihtak na kem vo, Messenger pan a thu khong hong minte ci. A thu ngom lo, phone hong lut lo. Sum hong luaite ka va kan uh leh, Zangkong pan hi, na kan nung Zangkong a na kan suk. Zangkong a ten, a khak ten a min gen nuam lo, siapa a ding hi ci maw. Mi sanpiuh dawh a a pai kheukheu laitaka Topan kei inn hong lamsak hi ciat maw kai ve. Amen. Lamdang mahmah ai ve. I piakte i lungsim hong lawn mah banga hong tunte zong hong lawng hong tung e. Amen. Tua cianga piakkhiatna pen maw, tuni ID bekah hong gen hi lo kai. Zomite kisin ding. Kisin ding. Amen ci vum. Bang ci ding? Kisin ding. Amen. Ka zi a khat hong gensak. Phualpi AG tenah mission kamciam la dingah hong sam in ah, ka lawmnu tawh va pai. Mission thu ka gengen leh, a mi bekin tha ngah ka sak leh, ka zi in zong tha na ngah ahih ciang, a bilbah, a suai bilbah sutin hong khia phei. Ci mai leh, tua lai khawngah ka zi tungah suai bilbah khat a tun nading bel vaipi mahmah hi ve ko a dia. U pen kihi lai in mate. Zomite u pen zi khawng tungah van a tun ding baih lo ahi ve, lam kawi tam luai ciang. A hua teng khat a kim dipdep lo a, a tung tu zo lo hi. Tua pen ka lawmnu in ah a bilbah na sutin hong pia. Ciah ciangah lampi ah a kiu tawh hong khoihkhoih a. E maw ci, aw, i maw. Ken maw, aw. Na thugen tha ngah luan maw. Ka bilbah pia. A tua piaksa ahih ciangah kei zong cih dan ding om tuan lo ai ve. Tua khit ciangah Mualbem ah khulseih bawl a ka pai uh leh bilbah nih hong kipia. Ka zi kiangah, ho, bilbah nih ngah ci, khat nang la inla khat Sia Biak Lian hawm o ka ci. Ah, ken a nih a gawm ding khat suah ding. A tua na cih takin la nang thu ahi ve ci. A nih a gawmin khat suah. Tua pen a bil a bat nai lo singkuang a koih. Guai a lamdan dan. Nitak khat nupi khat hong hoih in. Lupkuan hi ve aw. Vai dang mahmah gel lo. Zawzen, bilbah ka deih dan zawzen. Ci bilbah thu bebek gin mu gai. Agenda cih lai hi lo. A tua le ka nupa ua ki-en gige. Ka cihna ding uh thei lo. Ka lawmnu ka hih le ka lawmnu hong hi cih kei hong ka cihna ding thei lo. A meeting lo dan. Ka lawmnu va pai ton tua a bilbah va lan. Ho! Nang bilbah deih a kap kei kap nai kei ngei ci. A lungdam lua kap zen ahi ve tua. Tua ciangah Suangzang biakinn kangte kia pai. Bilbah khat hong kipia. Ho, ci puak. Ka sin kal a mi na pia. Sakhan zing ZBCM pai bilbah khat hong kipia. Ka sin kal a mi na pia. Aizawl pai khat puak, ka sin kal a mi na pia. Delhi pai khat puak, ka sin kal a mi pia. Malaysia pai. Siamah khat in hong delh tautau kei. Sia aw, hih ka bilbah maw, bilbah mawkmawk hi lo. Seng. Bilbah mawkmawk hi lo seng. Hi na, sianu na na puak ko ci na, sutin hong pia. Ka lawmnu zong amah a tung masasa mi pia i ciangah kei zong hih pen a dangdan a sakkhak dih dah hi na. Ho, hih pen nidanga tawh kibang lo ci ahi aw. Ka cih leh ka lawmnu, aw tua dan ahi leh nih suah le ngai ve ka piak nop om lai ci mawk. Puakpuak mai. Topa hehpihna tawh hawm hawm mai. A malzah bel ko kanan tua thet kei uh. Ahi a. 40 sang a tamzaw hawm dingin a um hi. Innkuan sungah numei mi bang lote maw? Tuate piapia mai ahi ve. Gamlai khuatak, gamlai khualui ka ciah uh leh, khuatak ka tunsuk uh cianga, ka ciah ding uh cianga, khuatak a mi bang lo khat in mawtaw kong ka honsai uh leh, ka lawmnu kia, na bil bang pian ci lian. Ka lawmnu, ka bil bang nen, ka pia dia, ka pia dia cin. Phel daidai ahi ve. Ken bel pia ken ci peuhmah lo. Ahi hanga, a hawmte le hih ama taktak pen kibang lian lo ahih cianga. Ahi ve, na piak nop le inn pan khat gel leng ahi ve. Kei cih dan pen sen khat na hi. A uan uan pen na bil bah ci mah, a man bel sut pai ve. Na piak nop le inn pan khat gel le ci ahi ve. Cihnopna hih pen amah a tattat ahih cianga. A tattat ci mai ni mah taw. Amau bat dih taktak pen a sai khawng ang paipih a hih a cih khat uh kilei hi mawk ahih cianga. Nanga pen phamawh ken hih inn pan gel leng ahi ve ka ci le. Ahi ve ci, tua ciang khi. Inn tun teh, inn a phiat leh, nueh ci, a bil longin, a langkhat mang mawk ahi. Ka cina, hong ci pah mawk ahi. Speaker te zong hat thuak thei. Hi mah ei, hi mah ei, sorry peuhmah. Maw, sorry peuhmah. Na pen ei a cih bang om teta kei maw kei. Amen. Tun Pasian hehpihna tawh ka zi in bel bilbah tampi tak Topan a hawm a koih ahi ve. Tua pen phualpi pana kipan ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua cianga i lungsim hong lawng zek leh hong tunte hong lawng ka cih pen, tua pen, teci ka pan ding tampi om in ah, sawtveipi tak kong gen ding la lemsam kei. Tun gentehna hih kong ngai pek ken bang pen US ka pai lai-a ka ngai hi. Ken Pasian phat a, hih dan a misi kawm a Topa ka phat. Mi khat hong pai in ka bil ah hong hopih a, "Sia, sia, ai pek na nei na, ai pek na nei na?" Kei zong ka Pasian phat kawm a, "Nei lo, nei lo." A kei zong hai ci ding leng la, va en se lo e, misi kawm a, "Nei lo, nei lo," ci ziau. Tua le tua hong hopih pen in, "Ken khat hong leisak nei, ken khat hong leisak nei," ci. Kei zong ka misi kawm a, "Aw, aw, aw." Tua le kikhop tuah ciang a, kei hi ngei hong ci ding ka sak le, kuamah in hong ci lo, mi bei. Dena kuai mawk a. I hah lo bang kisik pian tiai tuai ke. Cih dang deih lo lum. Zingsang ka kal lawh leh mawtaw khat hong tung phei. "Sia Mung a tho nai na," ci maw. "Tho mai ngei, bang vai a ia," cin kong ka hon leh, "Zan ni-a hong hopih kei kai ve." Phala mei. En hong pai nawn lo ding sa. Tua le aman bang ci, "Sia, kithawi pau le pai ni," ci. Mawtaw tungah tuang ai pek sa yang paipih. Na deih khat te lo ci. Deih khat cih bang lian sangin ah bang pan bang kikau cih khat hi leh. Ka cih leh tua hong paipih pen in, "Ah, bang pan bang kikau cih om lo. Na deih hi zia ve," ci. Lungdam ei. Tua leh ci dawp pah. Hih bang zah dollar 500, hih bang zah 600 ei deih zaw ngei. Hih bang zah 700 ei deih zaw ngei. Ka kin pheiphei leh tua kah hei pek pen a nunung pen ah om e. A nunung pen ah om in. Hih bang zah ka cih leh 1250 ci. Hih tungah a om lai na. Ka cih leh mundang a bel om mah inteh, a yang ko i lian a bel hih a sang pen hi ci. Tua ciang kei zong, "Tua leh ken hih ka la mai dia," ka cih leh, "Lau, lau," ci. Aman a sum sin e. Amen. Ka ai pek maw, a GB bekbek 500. 50 hi lo, a nungah bem khat om la. Hi zen ai, ka deih teng ka koih pen bem taw a bal ciang khat sun tawh kibang pan. Tua le a zingsang ciangah tua mawtaw mang tung leuleu. "Sia Mung a tho nai na," ci. Ka et leh a zan ni a pai ci. Nung la kik ding ai mai. Patau pian. "Bang vai a ia?" ka cih leh, "Sia, zan ni a nang a dingah ka sum seng sian zah bei lo. Van khat lei lai ding," ci. "Bang lei ding ei a?" ka cih leh, "Na khut ka etteh nai mu kei veng aw." "Ah, ken tui lut deih lo." Amah a kiphasak hi lo ve. Ci mai leng cycle bekbek tawh kizin ahih ciang mah tawh, bual lakah guah lakah ahih ciangah nai pen a bulh lo ngiat hi lel. Tui lut, tui khan ding haksa lua ahih ciang. "A ken tui lut deih khang," ka ci. "Zuzin sam cia a lut lo zong ni," ci. Nai sa yang paipih. Tua ka bulh pen. "Sia, khat zong o leh," ci. "A ken bangmah thei se lo, nang na deihsak khat hong lei ziau o," ka ci. Hih hong leisak hi. Ka mel tawh nget kak nang e. Na mel vom pian ci leng ci nang e. Ka mel tawh kiyawng ding hong leisak hi. A kikah hiam ah ka mel tawh nget kak nang. Hih hong leisak ahi. A sum sian ciangah bangzah a ia ka cih leh, dollar 450 pia hi. Tun ka nai a hoih dan maw, zan a pang hun pang hun ci om lo. En peuh leh a vek a Aizawl galet bang. Kawlpi a maha dat lai sang pongman zaw hi la. Ok. I gen nopna bang hiam cih leh, i piakkhiatte i lungtang hong lawng leh hong tunte zong hong lawng e. Amen. Na sang siam uh hia? A tawntung hong ci zo keng maw taw, kei zong hi zo keng e maw. A yang khang khatin khat vei nih vei bek Topa hoihna sin un ci ahih manin sin ding hi hang e. Amen. Ken ka pawlpite tua hanthawn pia ding. Pawlpi pan bang ngah ding hi lo, antang pham ngah ding hi lo. Bang pia ding, bang lu ding. Amen. Tua ding hi. A taktak ci leng ko nupa bangte pen ka kiteel lai uh a nupa zungbulh kipiak cih ngaingai khawng ko a dia a om baih hi lo. Ka kiten ding uh a ka pan bang ci zen hiam ci leh, Thang Lam Mung aw, zi la deih tuak mahmah cin ci zen hiam. A tua zong la hi lo ke. Ka pan zong cian hopih mahmah hi ve. Zi la deih tuak mahmah cin. Gumgaw tangin zi kipi thei ken cin. Zi na deih leh gawsing a thangkhuai va puan ci. Gamlai pana gawsing a thangkhuai pua bawm tawh pai. Tawi 10 le tawi 5 pua. Hih lai-a Palam thawng lamtai lai. Tel mahmah zen kai. Gawsing a thangkhuai pua dia ka pai leh a khuataw lui uau gul khat mu. Tua nitak meh dinga man phot. Tua gulsa pua to. Palam thawng lamtena tua gulsa bawl kei. Zingsang cianga khuamialpi ma tawi 10 le tawi 5 pua. Ciak kai. Tuithang khuataw a ka gim dan. Tawi 10 le tawi 5 lianga kipuai maw. Zawzen. Zi deih man hi zen a. Nusia leng la zi kinei zo lo. Puak dih la gim mahmah mataw. Ka lungsim sungah bel la ka dong suak e. Mawdaw mawda bawda pi me ma maw bu. Tua tawh kei le kei kihen. Inn tun ciangah ka pa in, tun zi kipi thei in ci. Hih tawi 8 nitak tet leng la do nading. A dang teng tawh va kuan vo ci lian. Tawi 7 tawh zipi dia va kuan uh. Pasian hehpihna tawh ngah bilbel. Hong tung letlat ka lai zai. Leng la dopi cih bang a pa vet hi lo, thangkhuai tawi 7 tawh kipi hi ven. A nitak ciangah leng la do ding tanuten belpi khat suang tuiso ziahziah thangkhuai tawi 8 kikhah. Vom nau nau, vom nau nau. A bawngnawi ding om lo, a bawngnawi ding om lo, vom nau nau. Tanuten i gilpuak kha lecin meihol khah sawnsawn. Vom behlapa vom cihtaka vom ahi. Tua pen ka mopawi lai-a niangtui ki-awm tua hi zen ahi. Hawp bel leng bang a meihol bang kihawp kha zaza. Niangtui bangin a ha nei zaza. Ka lawmnu tha pia kai veng. Lawm aw, kha second. Topan thupha hong pia peuh le ni khat ni teh nupa zungbulh cih khawng paipai lel ding hi. Ka cih leh aman zong lamen pak lo ai tam, cik ciang ai tam maw ci lel in ah. Tua dan, tua ban zong genpih se lo hi. Eng guai lamdang ka sak. Jesu tawh kisukha. Amen. Khatvei ka hotel ah nupa khat kong hong kiu in. Kapsang lut maw kai ve zingsang khat. Ka lai, hihte nupa bel zan thapai-a kilai hi ngelngel ding. A nia kap maw gaih ciam maw. Bang piahtana hi ding hiam ci ka dip kok e. Tum phei di vu bang vai a hia ka cih leh. A nupa uh a kapkap mai in ah. Sia aw, zan nitak ka lup uh a kipan zingsang ka thawh dong uh. Ka nupa kiteel lai uh a ka zungbulh kipiak uh pen Sia Thang Lam Mung te nupa in bulh ding cih bekbek ka lungtang uh a om in ihmu thei lo ci mai ahi. Ko ihmu thei lo. Ka khitui uh tolhtolh. Sia, nong sang zo dia ci. A bawm tawh a niang puak mawk ahi. A tua no na kizawh tak un kei kizawh loh nading bang om dia? Na na sang in ah. Ka zi kiangah haw, ka cina, ka cina. Ka nupa uh a nupa zungbulh khawng ko a na nei hi nong kai ve uh. Ute naute, ei pen Late lai-at pan ngah nading bekah na lungsim awnsak ken ci ahi ve. Amen. Hong zui uh, piakkhiatna thusim pen a ngahte sang a piaten sawtvei khom zaw. Zarephath khua meigongnu in ah a piak pen kamsangpa ni nih a gil a vahna, ni khat a gil a vah dia. Ahi a, a pianu in bangtan khom ahi a, kial sung tawntung khom. Na ngai o, tu laitak i gam haksa mahmah hi. Zarephath khua meigongnu in a khaici tuh hun pen kial sal laitaka tuh hi ei. Hih kial sal laitak pen khaici tuh nadinga hun manpha hi ei. Amen. I sang siam hia? Sang siam hia? Tua pen, tu zingsang kei a dia ka devotion maw. Mun khempeuh ah Zomi ka paipaina munah hih mit kihon dingin ah gen den ing ei maw. Amen. Eite mit zong Kha Siangtho in hong honsak ta hen. Halleluiah. Denteh i zawh man le i subject tawh kizui in zong gen to lai ni maw. Inah nitak nai 3 maw, nai 4 maw, i zawh peuhpeuh teh khaici tuh hun khat zang ding hi hang ei maw. Tua pen Pasian nasepna pia ding hi hang ei maw. Pasian nasemten ne ding, amau a gilvah ding, Topa na sem zo ding. Amen. Amen. I thukim hia? Thukim teng khut lam ni ei. Lungdam ei, khut bengin a kipsak vo leh.